Tim koj na, koj ntag los, koj las, koj tsis mloog kuv hais ntag los, koj tseem liam kuv thiab. Nej ua dab tsi ntawm ko na? Koj los los. Xib fwb Muas Twm na. Xib fwb, xib fwb mus qhov twg lawm? Qhia los. Xib fwb na. Xib fwb twb raug poj dab ntes mus. Poj dab thiab? Poj dab ntes mus twg? Yog tus poj niam uas hnub ib na. Cov niag niag ko ruam tag npaum ko li, xib fwb xwb twb pov hwm tsis tau thiab. Yog cov niag niag ko ruam luaj li. Tij laug, koj txhob chim chim mas. Koj puas paub hais tias tus poj dab ntawd no, nws muaj hwj huam loj loj, nws ntxuaj kiag ntxuaj kiag xwb ces wb ob leeg twb ntog lawm na, wb yuav cas ntaus yeej nws na. Wb tsis los ces wb tsis pom nws na. Tij laug, koj sim saib seb, koj nyuam qhuav mus kiag ib pliag xwb twb tshwm sim npaum ntawd teeb meem lawm. Tau lawm, txhob hais lawm, cia li nrog kuv mus coj xib fwb rov qab los tam sim no. Mus, mus na. Kuv nrog koj mus. Koj mus tsis tau, koj nyob zov nees thiab zov txhua yam. Koj mus, cia li nrog kuv mus. Kuv nyob no zov nees xwb. Mus kiag na, cas koj yuav mus tub nkeeg tag npaum li. Mus kiag xwb. Kuv mam mus, tab tom kuv mus rab hlau tso. Tsuag tsuag na. Koj rab hlau na. Zov nees zoo na. Tos kuv thiab, tos kuv thiab. Tij laug os, kuv nyob no na. Tij laug os, cas koj yuav mus quaj li na? Cas koj quaj li? Muaj dab tsi hais qhia kuv mas, cas koj tsis qhia kuv? Quaj dab tsi na? Muaj dab tsi hais qhia kuv? Niag liab ntawd ces twb raug poj dab muab noj lawm. Dab noj los? Tsis los mas, poj dab muab noj kiag, kuv ob qhov mus pom kiag na. Ces koj mus dag luag na. Tij laug no muaj txuj ci loj tag npaum, poj dab cas noj tau. Kuv twb pom kiag ntawm kuv qhov mus tseem dag tau li cas na. Kuv tsis ntseeg li na. Yog lawm. Tsis na, tam sim no xib fwb los tsis nyob, tij laug los tuag lawm. Wb cia li muab txhua yam faib kiag ib rov qab xwb. Tsis tau, tsis tau na, ua koj tsis tau. Yog koj ua tsis li ko thiab na, faib kiag xwb na. Txhob tsum kiag na koj na. Xib fwb los twb tsis nyob lawm, tij laug hlob los kuj tsis nyob thiab. Yus cov koj ntau.